Añár channel ore subscribe goró, ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoile, añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Assalamu alaikum, welcome to Rohingya English Online General Knowledge. Onora hañsé uggwá sebok ainní, sebok óilde lesson number 75. Lesson number 75 or maze onora hañsé present perfect anagi. Present perfect ki buli hoile, ze ham niki tumi gorí failló bála moto goríyore, asanir sáte ze ham gorí failló, hé ham híyanore ki hoibo? Present perfect buli hoibo. Perfect hoile ki? Bála gorí ói giyé de. Toi present perfect hoile ze ham niki tumi gorí failló, félaiyo cúndor gorí, ei hínore ki hoibo? Present perfect. Toi ar ki hoibo, ze ham niki ói giyé, hínore ki dahaibo? Ze niki, ze ham niki ói giyé, hínore ki hoi fariba? Hínore present perfect buli hoi fariba, híkka to hoi fariba. Toi ehón tenses or babote, tenses or maze bout tenses ókkol ana giyé, 11 holla tenses asé de, 11 tenses, ehón uggwá, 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 uggwá onora di zar. Ótiya 11 tenses asé. Toi 11 tenses ottu onora asé simple present di félli, present continuous di félli. Ehón present perfect. Present perfect mane ki hoiye sai? Present perfect or maze añára, añí hodún onorar fisottu hodún participle dilam de, past participle, onora mone raikké honi fari. Toi ehón ki loi, hone loi estemal goribo de? Present perfect. Perfect plus plus past participle. Participle verb. Onorare di fela past participle verb furantir maze. Ei híba loi present perfect, perfect loiyore ki hondilla gori, present perfect loiyore participle verb loiyore, past participle verb loi tun goribo. Toi hondilla gori tun goribo sai. Ekkán hotá onorare, he maze she, it, inor maze, in tinnar maze ki aibo? Has aibo. Ibar maze ki aibo? Has aibo. Ibar maze ki aibo? Has aibo. Tar bade honinor maze have aibo de kiyólla, in plural, inore ki ho? Third person of singular. Third person singular de tolla inor maze has aiccé de. He has, she has, it has. Endilla honi fari de ki, she have, he have, she has, it have. He have, she have, it have. Héen goille motto onora mangot fori zaiba goi. Toi in hoçé goribo de, have hoçé goribo héen goille, we have, tar bade, you have, ar ekkán ki? They have. Iín rule onora cúndor gori saiyo. Iín cúndor gori ehón lagibo. Toi ehón añára hondilla gori estemal goijjum hoile, has, has and have plus participle, past participle verb. Onora hoi. Onora foile dahailam, to zodi abar daha fore, kiyólla hoile beci important daha fore. Toi cúndor gori saiba buli aca gori. Toi beci asanir sáte onorare hoi buzon no hoi no fari, onora buzon no hoi no fari. Toi present perfect or maze ki buli boli? I or maze ki aibo? I or maze has no aibo, I or maze hámaha have aibo. Hondilla gori? I have spoken. Spoken hoile ibe ki? Ibe hoile past participle. I have spoken English language. Mane ki aiccé? Añí English hotá hoi féilli. Añí English hotá hoi féilli. Añí English hotá hoi féilli híkka mane aiccé. Toi ehón she mane, he mane estemal goijjé. He, he mane ki aibo? He mane has aibo. He has spoken English language. Íbaye, yani híte English hotá hoi féille. Spoken hoile ki? Past, iba hoile ki? Past participle iba. Toi iba ki? Iba past participle. Sorry, she has, not she have, she has. Sorry, mangu ya man. She has. And he has spoken English language. Híte English hotá hoi féille. Toi arekka hondilla loi fariba? He. He. He mane ki aibo? Has aibo. He has eaten. Endilla gori aibo. Eaten. Eaten ki óiye? Yó past participle óiye. Past participle. Eaten. Past participle, eaten. He has eaten an apple. Híte uggwá apple hái féille. Toi he has. Toi ehón she has sai. She has beaten. Beaten hoile ki? Beaten hoile yián onolla suza no óibo. She has done her homework. Mane ki hoódde? Híbaye góror ham beggín, góror ham gorí féille. Híbaye góror ham beggín gorí féille. Has mane yián past dahá de. Ógiyoi de yián dahá de has. Has done hoile ógiyoi de yián dahá de. Toi ehón we have, we mane ki aibo? Have aibo. We have We have taught. Taught hoile ki? Taught to some children. Taught hoile ki? Iba óilde past participle teach. Teach óilde ki? Forai, fora. Teach óilde fora, fora ze hono ekka fora de na teach óibo. Zodi híyan óilde participle, híyan forai diyo ki híyan hoile past ki hoile taught óibo. We have taught to some student. Añára some children. Añára kessú fuaindóre añára foraiyí, kessú fuaindóre foraiyí añára. Ki foraiyí? Añára kessú fuaindóre forai féilli. Endilla asé. Añára kessú fuaindóre forai féilli. We have taught to some children. Añára kessú fuaindóre forai féilli. Toi Yián ki aiccé? Yián ki aiccé? Yián óilde past participle aiccé. Toi ehón añára onoráre foila hodún dilam de giya, o, híno ki ya? Infinitive, infinitive híno onoráre dile irregular verb, irregular verb or last or mazé past participle hon de, ei bái estemal gorá za de. Toi acá gorí onorá deikkó, memorize goijjó. Toi ehón añára I have. No, I have no. You have. You mazé have tún goribo. You have gotten. Gotten a book. Mani tui uggwá boi fai féllos. Tui uggwá boi fai féllos. Héndilla buli. Tui uggwá boi fai féllos. Her. Children, children hoilé uggwá né duwá? Uggwáttun beci. Uggwáttun beci hoilé have aibo. H A V E. Her children have what? Eaten food. Híbar fuaindóttu hána háya óiye, hána hái félaiye, híbar fuainde hána hái félaiye, híbar fuainde hána hái félaiye, héndilla aiccé de. Toi eaten hoódde híyan past participle. Toi forgotten hoódde híyan participle, past participle. Ar arekkán hondilla buli hoilé, they. They have written, R I T T E N, written something. Toi tará kessú lekí félaiyé, tará kessú lekí félaiyé, tará kessú lekí félaiyé, héndilla buli. Tará kessú lekí félaiyé. Toi written yián ki aiccé? Written yián ki aiccé? Past participle aiccé. But ehón onoráre cíkaiyum de, ehón onoráre añí ekkán hotá hoi. Onorá keéngorí past participle keéngorí ót faiba? Foila furantir mazé hondilla táibo hoilé ending, foila furantir mazé hondilla táibo? E N táibo. No, sorry, E D táibo. N, tarfor asé E N táibo. Toi ar ki táibo? E, sorry, E D, E D, E D asé, toi ar huruf mazé ki táibo? Endilla táibo, dead, D E dead. D E dead, endilla táibo. Toi iín zodi onorá furantir mazé iín dehó de dóite gele iín zeéñtte dehíba héñtte buzíba de ki iín past participle. Zeéñtte onorá dehíba word or mazé héñtte buzíba de ki iín óilde past participle. Hétukkun onoráttu buzá foribó de. Toi acá gorí onorá buzí faijjó. Toi cúndor gorí saiba, toi miss no goríba. Onoráre cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onor hañsé añí zedún video fathai YouTube or mazé onor hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai faribá. Toi onorár future lla bála óibo.